ka ba? Oo nga. Oh, wait lang. Nescafe Queen. Kuha ka nun. Nescafe or original. O, bibili tayo original. Nescafe original. Ano itong gamit? Suot mo. Nescafe original. Parang pambabae naman yan. Ito eh. Ah, Nescafe. mas naman. Kada Nescafe. Hintayin mo na yung ano, French press. Nescafe, white Nescafe Queen. Yes. May picture ka kanina? Sinisel ko ni mama. Ninang yan. Kita mo kay Ninang New Nescafe. Coke na. Ninang yan. Kita mo yan. Dali. Bisa mo na. Kaya mo siya. Nescafe. Nescafe. Nescafe, wait. Nescafe. Nescafe creamy. Picture mo na. Picture mo na. Picture na. Picture. 1, 2, 3. Smile na. 1, 2, 3. 1, 2, 3, smile. Dito tingin sa camera. Nescafe, baby, white. Pangit mo. Kanina? Hindi, yung pang ano, pang... Oo, meron dyan, Ben.